Nou bilten spor, bonswar e byenveni pour swiv bann size nasyonal dabor. Federasyon Foutbol Sesel in organiz en formasyon CAF Licence D pour bann nouvo lantrener foutbol semenn pase. CAF Licence D i formasyon labaz ki en lantrener i konmans lo la avan bouze pour al lo bann nivo pli o. Sa formasyon ti ganny fer pandan en semenn kot Maison de Football Roche Caiman. Sa sesyon formasyon ti konmans Lendi le 4 Me ziska Sanmdi le 9 Me. Sanmdi ki ti dernyen zour, ti annan en sesyon pratik lo AstroTurf Roche Caiman, kot la bann partisipan ti pe met an pratik sa ki zot ti'n aprann. Vivian Booth, sorti kot Federasyon Foutbol Sesel, i eksplik lobzektif sa formasyon ek son bann detay. Pour CAF D, ki labaz dan coaching. So, sa labaz dan coaching, enn i pour, i pa vreman pour coach, i coach educator. So, coach educator, zot train, zot angaze ek bann marmay from 6 an pour 12 an. OK? E from sa laz, se labaz, nou konnen teknik, si bann pti marmay, zis pour fun, parey bomaten, kekfwa zot in vwar, zis pour fun, whatever, anmezir zot pe monte, 8 an, 9 an, la nou konmans met bann pti zwe, 10 an, 11 an, la, sa bann coach i konmans met bann pti teknik, whatever. Me selman pli enportan osi, nou met bann valer, ek bann marmay zenn, so bann bon valer. Pour CAF D, 70% pratik, OK, 30% teori. E teori i baze lo enn, devlopman bann marmay, zot devlopman from pti pti, diferan group laz, an montan, ki mannyer zot devlope, e from sa devlopman, ki nou sipoze fer dan sak staz devlopman sa bann zanfan. Bann partisipan ti konpri bann ki ti deza annan en pe leksperyans konman en lantrener, bann ki ti deza bann zwer foutbol me ki enterese pour konmans zot parkour konman en lantrener, e menm bann ki annan afilyasyon ek bann diferan klib foutbol. Ti annan bokou pratik ladan. En bon pe teori ki nou'n kapab aprann ki mannyer nou pou fer diferan keksoz. Enn i parmi en football festival ki nou'n end up avek ozordi. So, i ti vreman enteresan. As en zwer ki almost pe al fini karyer, mon lenportans in toultan pour sey pass on the knowledge. Ou konpran? So, definitivman, sa ki nou'n aprann la, i annan bokou ki nou pe al ofer bann marmay. So, i bokou bagaz. E parey la ozordi nou'n fer Licence D, so i annan sa Licence C, so i motiv nou pour nou bouz lo next step osi, konpran? Alafen sa kour, Sef Egzekitif Federasyon Foutbol, Dennis Rose, ti adres bann partisipan kot la i ti remersi zot pour zot zefor e ofer zot bann mo lankourazman. Federasyon i atas bokou lenportans avek formasyon, akoz si nou bann coach i byen ganny formen, e sirtou bann ki konmans travay avek bann zanfan, savedir nou annan en bon pathway pour nou devlop coaching li menm, apre foutbol an zeneral, e sirtou donn bann zanfan bann kapasite neseser pour zot kapab devlope e vin bann bon, bon zwer. Mon remersi departman teknik pour sa zefor ki zot in fer pour zot nabou ganny sitan en gran nonm partisipan pour partisip dan sa course la. E mon swete ki sa pa fini la, ki zot kontinyen dan zot parkour, apre zot ava al fer CAF C, CAF B, apre eventually pour bann ki vreman pous plis, CAF A. Apre sa, tou partisipan ti ganny prezante avek zot sertifika CAF Licence D. Aprezan, sa bann partisipan pou kapab swiv lot letap formasyon ki en CAF Licence C. E sa enn formasyon i ekspekte ganny fer dan anviron 2 mwan edmi. Jaden Gabriel i venker lakours 74.5 kilomet ki'n fer yer Dimans. Anviron 11 siklis ti rann apel pour sa konpetisyon. Tou siklis ti fini zot lakours anba 2 zertan. Annou swiv bann presizyon avek nou zournalis Joshua Anderson. Avek en letan byen favorab ki sa 11 siklis dan diferan kategori, tel ki kadet, veteran, anba 18 an e anba 21 an e osi senior, ti desann kot laliny depar Roche Caiman pour demar sa lakours 74.5 kilomet. La zot ti pou fer tou direksyon ver Perseverance e vir kot sant reabilitasyon North East Point, refer menm larout pour zot kapab kontinyen sa lakours, la fer tou lo highway, pas tou Pointe Larue, Anse Royale e mont par Les Cannelles, pas par Baie Lazare, Takamaka e vin termin Roche Caiman kot main road. Me pour kadet, la ti annan zis en partisipan, li son lakours ti termin Anse Royale. La kot zot ti vire North East Point, tou siklis ti ankor ansanm, Ahmad i vire, bann siklis i kontinyen swiv li. Lo zot semen pour travers dan sid, krwaze Roche Caiman, se siklis Edward Potin ki pas devan, e segonn apre, lezot siklis an group i koste. Pointe Larue zafer i sere menm, selman se detrwa siklis ki sorti dan menm klib ki ti antet sa lakours, Devon O'Reilly, Jadel Gabriel ansanm ek Akmal Arissol, swivi par bann lezot siklis. Zafer i vin pli so, lezot konmans tous kot Lema, bor Ferryland, la bann siklis ti konmans grenp montanny. Se siklis Jadel Gabriel dan kategori anba 23 an ki pas devan, la swivi par son koleg Divion. 3 minit apre, Edward Potin i swiv ek lezot siklis. Sa trwa siklis ti reste devan toudilon Les Cannelles, Baie Lazare e Takamaka, kot zot ti ouver lavans lo bann lezot siklis. Lo larout pres pour fini Anse aux Pins, se le de menm siklis, Jadel Gabriel ek Divion, ki pran lavans. Lo larout final, se Jadel Gabriel ki fini dan premye pozisyon avek en letan 2 zertan, 5 minit ek 57 segonn, swivi ek son koleg Divion ek menm letan. Race li menm li ase normal, menm si nou roule al dan nor, retournan, mon oponan Divion i met en roule Kacholo. Ler mon vir deryer, mon war en pti gap, mon a met speed en pti pe pli anler, mon debark bann la. Apre nou'n ale ase normal, ase. Eski ou satisfe avek sa letan ki ou'n mete ozordi? Wi, letan i ase favorab. E la, dan trwazyenm pozisyon, ti al pour Julian Poole, Akmal osi dan katriyenm pozisyon, ek menm letan, 2 zertan, 8 minit, 32 segonn. Se Ragul Pillay ki gran venker konpetisyon Chess Open District Challenge ki ti fer pandan wikenn. Sa i dezyenm konpetisyon chess sa lannen ki fer dan bann distrik. Zisteman, avek bi pour desantraliz sa sport, sa konpetisyon ti fer dan sant kominoter Bel Air, ti lo baz rapid chess, vedir bann konpetiter ti bezwen fer viktwar anba 7 minit. Apepre 20 zwer chess ti'n rann lapel pour sa konpetisyon Chess Open District Challenge. Dan sa konpetisyon, bann partisipan ti pou zwe senk match kont okenn oponan ki zot tonm avek, tel ki sa ki pli zenn ouswa pli aze, kot tanzantan ti annan bann match tre enteresan. I bon note ki ti annan en bon pe zenn zwer chess dan sa enn tournwa, ki sirman montre ki chess sirman i annan larelev e nivo konpetisyon i kontinyelman vin pli feros. Ragul Pillay ki ti sorti venker dan dernyen District Challenge ki ti fer St Louis, ti sirman enn bann favori sa tournwa, e apre trwa round, i pa ti ankor gout defet, zis parey Afan Ali e enn bann vedet ki ankor touzour fidel dan sa sport, Rachel Waro. Dan katriyenm round, Rachel ti fer fas kont Ragul, se Ragul ki annan tit Candidate Master dan sa sport ki ti sorti pli for dan sa enn match pour li ranport son katriyenm pwen. Zenn zwer tre prometan Alexander Sitkin, li ti donn ali son premye defet, ki fer a sa pwen, Pillay ti lo bon semen pour fini venker sa enn tournwa. Dan senkyenm e dernyen match, Pillay i fer sir i gard son rikord 100% viktwar pour li fini premye an zeneral sa konpetisyon avek 5 pwen. Ti vreman tough akoz i ti pli difisil ki tournaman pase mon'n zwe lot fwa, akoz i ti annan en ta game ki ti'n al ziska lafen, epi mon ti'n preske, mon ti'n ganny en pe time pressure lo mon time management, mon krwar mon kapab improve sa en pe, akoz kan mon war mon game, annan en ta game mon ti low on time, so mon bezwen mazin en pe pli vit lo sa bann game ki mon pe zwe pour improve sa aspect of my game. E nou war en bon pe zenn osi tou, ki mannyer kekfwa ou war nivo en pe sa bann zenn la dan chess li menm? Pe monte, akoz, parey mon'n dir, konpare avek tournaman pase, sa fwa tou mon game i ti long, akoz sa tournaman ki mon ti'n zwe avan, enn de game mon ti fini vit, selman sa fwa mon pa ti kapab fini okenn game vit, akoz tou sa zwer zot nivo in monte en pe, zot in hold mwan, zot in donn mwan en bon challenge. So, mon ti fodre servi mon experience mon ti annan pour bat zot avek sa, akoz zot in zwe vreman byen, selman mon'n anmenn tou mon game ziska la end game, mon'n servi mon experience pour bat zot. Dezyenm plas ti al pour Afan avek 4 pwen e trwazyenm lo 3 pwen ti Rachel Waro. Lo kote anba 14 an, se Sitkin ki fini avek 4 pwen ki sorti venker sa konpetisyon. Thank you very much to Mr. Benjamin for organizing the chess tournament. Thank you for inviting me. I very like play chess at the Seychelles. Today I got the first place in the children's category and second place in the total. I want to more childrens to be involved in this game. Avek 3.5 pwen, dan dezyenm pozisyon ti al pour Leo Elizabeth e trwazyenm pozisyon ti Manesh Kumar. It was fine. I see it was well organized, and I appreciate it. Yes, I think I could have maybe done better, but I'm happy with how it turned out. Prosenn konpetisyon District Challenge pou ganny fer le 23 Me, Mont Buxton. E pour chairman lasosyasyon chess, Benjamin Waro, i dir ki chess i devret vin pli pre avek bann dimoun dan lakominote. Dapre li, sa tournwa in deroul vreman byen e i swete ki nou kre bann sanpyon dan sa spor. Tournwa was very intense. Mon krwar tou dernyerman, lo komansman lasemenn Lendi, avek larive Grandmaster Nigel Short, ou konnen, manrmay in motive, sa bann pti training ki Nigel in donn manrmay, mon krwar, like, kanmenm ozordi Ragul in gannyen, like, in bezwen transpire pour li kapab ganny sa premye break, sa bann manrmay. So, mon krwar dan lefitir pli tar nou pou annan lezot sipriz ankor. So, it was fantastic. Sa inisyativ lo nou kote, nouvo egzekitiv Federasyon Chess, pour parey ou pe dir, pour nou desantraliz en pe sa spor dan bann distrik. E deza dan bann lekol, nou remersye bann DA, bann MNA, si parey ozordi nou'n fer Bel Air pour zot, pour zot welcome nou, zot pe welcome sa bann lide, e nou ankouraz bann lezot DA ouswa MNA, bann lezot distrik pour welcome nou zot osi. Pa ezite kontakte nou, swa welcome nou lo zot kote, whatever input zot kapab donnen pour kapab grow sa inisyativ dan distrik, akoz i en inisyativ ki pa zis Federasyon Chess pe vin avek, even lo kote gouvernman, even lo kote Olenpik Nasyonal, nou pe ankouraze pour desantraliz en pe spor, so sanmenm sa ki nou pe fer. Zis nou bezwen kekfwa en pe plis zot lasistans, nou tou nou fer li ansanm. Dan konpetisyon, en ta manrmay, en ta lekol pe ouver bann klib and so forth. So, nou kontinyen ankouraz nou bann zenn kot nou kapab, bon, e nou envit bann sponsors, bann partners pour kontinyen siport nou, siport nou zenn, siport nou pep, siport nou fitir, pour nou kapab prospere nou tou, parey nou'n fer 2025 avek bann zafer sanpyon mondyal online. Nouvel i termin la, ti en plezir pour avek ou.